Is mis mór an Gúrú Gruaige. Is mála gachéil na Dutch Braids, agus féad a rúsáid i gcrúig fada nó Gruaige, as tá siad anna éasca chomá. Céim a héin, bris an gcrúig suas ón láir don cheann is slíomhfad siar go dtíon bun. Tá sé anthófachtach bhfuil sé seo déanta gceartta go. Ní bheith mí do gúsáid an gcrúig sa gcóir tamil, so chuir me clip ans ní bheith sé mar slí. Inis ag bar an cheann tóg de section písa beag, bis suasa i 3 físa, agus 10 nóireach míad taobh thuas i gcóir an Dutch Braid cá dul laistíos. Agus sin é na Dutch Braids. Tíle tá héon go báile agus becht brí go leo. Go dtí chiad ar eile, slán.